Kafe, Samaharusi walla Tarafayayil, walla Rawkayayil, i ye wo too kafu a be. I lafita moo muŋ dooku la, i ye wo fanaŋ too taa, a niŋ a be a to. Bari jamaa jamaa i ka baa la too le taa, i buka faa too taa. Moo ka feeli noo faa la karoo la, bari moo dina feeli baa la karoo la. Fo a ka diŋ dookundi, a diŋo te wo ti. Bari baa ye diŋ wo diŋ ne wuluu, a diŋo. Niŋ i ye wo taa, i be karoo luŋ muŋ kono, i ye wo luŋ taa. I be karoo muŋ kono, karoo la tiloo miŋ kontoo tambita, i ye wo fayi, tiloo kontoo muŋ mina, i ye wo fanaŋ taa, i ye wo kontoo kafu. Niŋ ɲiŋ keta, i be ɲiŋ ne ke la kaatumoo kono, ɲiŋ ne ka ke kaatumoo ti. I ye a konti, niŋ i be a ke la murabba'o ti, niŋ i ye a konti fo ka pare, i ka naa dundi le, i ye dallu bondi jee, i sadaa bondi a la, i ka a ye dallu, wo lemu 34. Wo lemu 34, wo lemu a sadaa ti, i ka wo le bondi jee. Puru i ye duŋ noo, niŋ i wo nete duŋ na noo. I ye naa duŋ, i ye kaatumoo ɲiŋ dadaa, i ye a ke murabba'o. Niŋ a be murabba'o ti, murabba'ul khali, niŋ i be a ke la wo ti, a be konoo soto la le. I ye konoo bula i be muŋ dooku la, i be a ke la wo le. Walla niŋ i maarii ye wo naa noo le faŋ, i te kono ke la a la faŋ, i be a maarii dooku la, i be a noo, a la wo too le daa, i ye a bee dookuu ɲoo ti, walla wo maarii too, i ye a bee dookuu ɲoo ti, niŋ i ye a dookuu ɲoo ti doroŋ, i ye naa bula kaatumoo la ɲiŋ kurufoolu nooma, i ye Ala too muŋ taa, aniŋ wo jinna toolu, i ye feŋ bondi jee, i buka moo wirdi. Wala, biktisaar. Muŋ ne ye a tinna i te ɲiŋ bula? Muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ bula, ŋa ɲiŋ loo fo ka pare ŋa a bula. I ye a bula. Ŋa ɲiŋ foloo na kuwo kuŋ foloo, biriŋ nte be ɲiŋ mooriyaalu kaŋ. Ŋa ɲiŋ mooriyaa bula, n ka kodoo soto mooriyaa la le. A maŋ ke ko niŋ i ye a fo, niŋ doo be diyaamu la, muŋ ka moolu karandi, a ka moolu karandi kulloolu la kaatumoo la. N ka a ye a bula, n niŋ a ye diyaamoo soto, n ka a ye a bula. N kandata ɲaamiŋ, n lafita i fanaŋ ye kanda wo ɲaa. Kana ke moolu karandilaa ti kaatumoo la. Ala ko niŋ moolu ka moolu karandi kaatumoo la, i kaafiriyaata le a niŋ a baaroo. N ko a ye, nte mu mooroo le ti. A ko n ye, i ye a loŋ doolu la mooriyaa buloo waatoo, i ye muŋ fo i ye, i buka wolu soto. Bari Musa Seydu ye n faa la kaatumoolu jani, a buka feŋ ne soto a la, a buka a je jee. N ko a ye nte, n ka kodoo soto mooriyaa la, ka siyee teti walla ŋa n niyo kaaɲaŋ. N ka maani botoo domo yaa tili 7. Tili 7, tili 7, maani botoo ka baŋ yaa. Ŋa mooriyaa bula. Niŋ tili 7 kono, n maŋ kodoo soto, n be maani botoo saŋ na, n ka duŋ wuloo kono, niŋ n na taaliboolu ŋa loo ɲini, ŋa a waafi ŋa maani botoo saŋ. Wo le jarita n ye ŋa mooriyaa dookuu. Wo le jarita n ye ŋa mooriyaa dookuu. Yoo, i ye a je, wo le ye a tinna ŋa a bula, ŋa kaatumoo le fo teŋ. Talsamoo wo le muŋ ti? Talasimu wo le mu a la jamoo. Talsamoo, talsama kiliŋ, i ka muŋ kafu ɲoo ma? Ala too, i faŋ, Ala Kuraana aayoo, walla Kuraana sooroo. I ka wo le bee kafu ɲoo ma, i ye a konti. Niŋ i ko bi, i ye baa konti, baa mu fula le. Si, siinoo mu 300 le. Mi, miimoo mu 14 le. I ye ɲiŋ bee kafu ɲoo ma, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma. Ite lafita muŋ na jee, i ye wo bee kafu ɲoo ma, i ye naa darabu, i ye a bee kafu ɲoo ma, i ye naa hurufu bondi, harafoolu bondi. I ka a fo i ye talsamu. A be wolu kono, i ye suratu Yaasi bee kafu ɲoo ma daamiŋ, i ye a ke talsamoo ti, kulufiŋ baa hakili. Mandinka keebaalu faŋo ka a fo a ye kulufiŋo. Arabu kantoo wo le mu talsamoo ti. Kulufiŋ, kulu koyoo nteŋ de. Niŋ i ye a je i ko a ye kulufiŋo, a maŋ koyi. Kulufiŋo no. I ye suratu Yaasi bee kafu ɲoo ma. I ko niŋ i ye a karaŋ, i ye Yaasi kuuɲaa 7 le soto, doolu ko 14. I ko a ye kas asi fankako kun sali asin sasi amate Yaasi. Niŋ i ye karaŋ doroŋ, Yaasi kuuɲaa 41 loŋ. I niŋ moolu ka tara siiriŋ Kuraanoo tembo, biriŋ n maŋ kuu karaŋ, niŋ n siita Kuraana kaŋ keloo, Kuraana karaŋ keloo, niŋ n be Yaasi le karaŋ kaŋ. I ka moo je a daamaa wonde, a ko nte ŋa kuuɲaa 41 ne soto jaŋ. Miniti kiliŋ kono. A be wo kono, suratu Yaasi, i ye wo le kafu ɲoo ma wo ɲaama. I ka a fo a ye kas asi fankaka kun sali asin sasi amate Yaasi. N maŋ ke ɲinnu lombali ti. N maŋ ke ɲinnu lombali ti. Bari n tarata nuŋ ka feŋ ne daa, n si feŋ ne daa noo. Ŋa a dii hani kaŋ kuraŋo na a ye tii foɲoo kono. Ŋa a dii fambondi la a ye tii foɲoo kono. Daamiŋ doo diyaata a be loo la jee. Kam saksasun saksasun ajika susaki sunta tajakaruuti. Yoo. A ka ɲaŋ. A be wo kono, Kuraanoo bee kafu ɲoo ma, i ka a fo a ye fabayinu ma. Fabayinu ma la laltu yuhuyira, ihinal kamutali hamu nufusun, yumutata tamuka hamun. A naa ɲoo. Kuraanoo bee ye wo bee kafu ɲoo ma. Kaali ye doolu la baluwo be looriŋ ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ mu criminalyaa le ti, munnu ye ɲiŋ dadaa, Ala jawoolu le mu de, criminaloolu le mu. Saayiŋ niŋ moo naata boo ɲinoo la. Waati doo, i ka a je moolu be banku wo banku. A ye taa too ɲinoo la jee. A si taa jee lookuŋ 100, i si a fo a ye wo le ɲiniŋ. A ko le i si naa too dii n na. I ye a fo i be ɲiŋ too, fo a ka ke too siifaa le. Yoo, jamaa jamaa, toolu munnu siyaata jee, n ka wo fo i ye, ɲiŋ too siifaa le mu. I ka a fo muŋ ne, i ka a moyi muŋ ne? Sirrul Fatiha. Sirrul Fatiha. I ka muŋ fo Sirrul Fatiha? Ummi Musa, aniŋ ahammun sakatum halawiyas. Baluuraŋ doo mu ɲiŋ ti, amulaha lama hudu. Allahu Muhammadu wo le, wo le duŋ ɲoo kono. Niŋ moolu naata too ɲiniŋo la, ɲiŋ too siifaalu i ka ɲiŋ ne dii i la. Ala toolu, Asmaul Husna, koolu mu batuta. Yoo. Doo diyaamu too kaŋ, fondinke doo diyaamu too diyaamu kaŋ. Ko, n saasaata n ko, mooroolu la tapaleyaa niŋ kuriyaalu maŋ daŋ ɲiŋ to, minnu ka kuriyaa ke. A maŋ daŋ ka moolu kuriyaa, bari hani fawolu ka a tiliŋ ɲoo. Moo ye ne ka a ko i be baluu kaŋ muŋ na, n lafita baluu la wo le la, i la baluwo be beteyaariŋ, i la sotoo be beteyaariŋ. I ka too muŋ batu, i ko too kaari le mu. I ye naa ka wo too, i ye a kuntu, ite ka muŋ batu, i ye nisifoo bondi jee, i ye nisifoo dii a la kiliŋ. Walla i ka muŋ batu, i te wo faŋo dii la a la fereŋ, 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 fereŋ. I be miŋ ne dii la a la, i nene ye muŋ dii la, i be wo tesi la a la, i maŋ haaɲi a la, i be wo tesi la. Fulanjaŋo mu ɲiŋ ti, i te wo faŋo dii la a la, i be feŋ ne fo la a ye, komi kendiŋo muŋ naata mooroo yaa, a ko a ye n lafita too la. Mooroo ko a ye ko, i lafita too la, a ko haa. A ko a ye n lafita niŋ ali be wuli la, ali faamaa wolu ka toolu muŋ dii a la, ka a fo i si ɲiŋ doŋ dii moolu la, bari ɲiŋ doŋ mu n na buŋ too ti, kana wo dii moolu la. Ali kana muŋ dii moolu la, n lafita wo le la. A ko a ye bari nte ŋa duwaaɲiyaa ke, duwaaɲiyaa duŋ moo kumbondoo ti. Ŋa duwaaɲiyaa ke fambataata. Yoo, saayiŋ n lafita ka Ala too ɲiniŋ, fo ali bee muŋ faŋ fanaŋ si tu Ala too kiliŋ dii. I ka muŋ dii ali la, i ko ali kana muŋ dii moolu la, a ko a ye i te wo soto la. Wo ye a fanca jee, a ko a ye fo ŋa 6000 dii i la duŋ. Ŋa a fo n na wo dii wo duŋ ko 600 000, bari mistake, 300 000 wo le 6000. 300 000. A ko a ye fo ŋa 6000 dii i la. A ko i ye 6000? Moo be 10,000 ɲiniŋ na, niŋ i ko i ye 6000. A kilita, a ko i ye hani wo te a soto. Wo ye a faŋ puusu fo a suutita 100,000. A ko taa n be a safee. Biriŋ wo taata, suruwaa le mu, a maŋ Mandinka kaŋ moyi, moo maŋ siiroo la, a maŋ feŋ kalaŋ. Wo ye a tara a ye miŋ safee, Mandinka dindiwolu ka tulu munda Mandinka kunda. Kunu simbisoo, kunu ɲoo domalaa, wo le mu min fammi ila fammi. Kunu simbisoo, kunu ɲoo domalaa, kunu simbisoo, kunu ɲoo domalaa. A ye wo le safee wo ye. Wo le mu min fammi ila fammi. Yaayi, a ye miŋ ke wo duwaaraŋo ti, manaa wo manaa wo, ye, manaa ye saalum baa, ye, kunoo loota leŋ koo to, ye, ka taa ila a. A ye wo le ke wo duwaaraŋo ti. Fondinkee doo be n kaŋ fo toolee baa le mu ɲiŋ kuloo la, a maŋ paree ɲiŋ ne fo. A ko mu taaliŋo ti ɲiŋ maŋ ɲaŋ, moo te kalaŋ. Moo fo ye a fo n ɲe, a taata Saudiya. Wo taata Arabu to, a fey, Araboolu meŋ maŋ ke karaŋ na. Walla mooriyaa doo be Araboolu le kono, a faata le saayiŋ. I ye doo kalaŋ tee jee. A ko Araboo ko a ye ko n lafita haraji firiŋ na. I si a wo kata Suratul Waqi'a. A la kaatume buŋ 60 be a bulu. A ye wo le safee Araboo ye. Biriŋ a naata Araboo ye tara a bulu, a ko a ye niŋ ɲiŋ ne nte ŋa wo looti. Nte ye a miira ali la kaŋo la, i be a safee la wo le la. I la jinna kaŋo, i ye jinna kaŋo, ŋa haraji firiŋ. Bari ɲiŋ nte maŋ a mu feŋ. Biriŋ wo taata a ko silawo kante ma, silawo, silawo kante ma. Alifaalu ye siloo muŋ foloo kante ma, n be wo le siloo kaŋ sila baa, a ye wo le safee, wo naa ɲoolu kuya, ke kuyandi jiro. A ye wo le safee, wo ye a fawunda, wo le ye a fo, a ye a dii Araboo la, ko ahaa. Biriŋ wo ye a karaŋ, a maŋ kuma bulandoo je, a be karaŋ, a maŋ feŋ suutee noo jee. Waawoo mu waamoo ti, laawo mu laamoo le ti, siinoo mu siinoo le ti. A ye wolu suutee le, bari miŋ ne mu a moo suutee. A ko, ahaa, n be ɲiŋ ne. Yoo, yaa. Barka baake, Alhaji Abdurahman, Cheikh Muhammad Janneh, feŋ jamaa be ɲiŋ kuwolu to. N na kawaa bee fo la, n be tiɲaa la jaŋ. N na baadiŋ Maakari, ŋa a loŋ bankoo bee ye a kalamuta le. Meŋ be keriŋ ɲiŋ waati bankoo kaŋ. Musoo meŋ ye a loŋ ko a la kibaaroo janjanta, ka a je ko a niŋ a siinamaa dunta ɲoo la, walla n te a fo la i dunta ɲoo la, bari a siinamaa le ye a dookuu. A siinamaa la audio finta, a niŋ mooroo be diyaamoo kaŋ, ka a fo a ye ko n lafita ɲiŋ hani i si a faa noo, walla meŋ siyaata i si a ke noo. Musoo ɲiŋ be jaŋ, a maŋ jamfa n na. A maŋ tambi 100 meters la meŋ be n na, a ka jaaroo ke daamiŋ, wo le ɲiŋ buŋolu ti teŋ, ali be a je la ɲaamiŋ. Cheikh Khalil buŋo yitandi moolu. Yoo, wo jaaroo ke kaŋ be niŋ i ye a je, wo le mu n na baadiŋ baa ti. Fele jaŋ si naa fanaŋ si feŋ deŋ fo. A ye meŋ loŋ musoo ɲiŋ na kuwo to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Baadiŋolu, ka tanka ɲini Mansa Talla bulu subhanahu wa ta'ala. Wo koolaa ka salli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate muŋ ye a loŋ ko ate le ɲiŋ lasila sinaŋo naata, ka moolu kele muŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ keeɲaa siifaalu to. Fo janniŋ a be dankola Maariyo subhanahu wa ta'ala. Ali ka audio muŋ moyi, aniŋ video muŋ ka finti YouTube, TikTok, Facebook, aniŋ media house koteŋolu to. Feŋ ne muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke neenee kuu ti. N ko kuwo doo bi jee ka a fo le ko a ko, a ko, walla i ko, i ko. Bari i ɲaa seedeyaata muŋ na, i tiloo seedeyaata muŋ na, ŋa a miira ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti meŋ ka a koyita baake. Ayna yaqin. Parce que ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a maŋ ke nte le komiŋ Musa ko tereŋ ma kuu loŋ. Bari n dalita a je la le. A siifaa, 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 siifaa jamaa le ka naa nuŋ. Ko fo la keni sanke, ko Gambia jaŋ, Gambia bantala, niŋ keemaa be teŋ ne, niŋ siijoo be teŋ ne, niŋ kaari be teŋ ne, bari wo be niŋ ŋa wolu lamoyi. Balafaa muŋ ka duŋ sondomoo kono, Ala be wolu. I ka a fo ko Alamaa, Ala ye ɲiŋ. Ali ka yiroo je le kodi. Moolu le ɲiŋ be saariŋ jaŋ. I la haajoolu tiɲaata, i la dookuwolu tiɲaata, fo Ala se i murundi i faŋolu kaŋ kayiroo kono. A maŋ ke feŋ ti fo ɲiŋ naa ɲoŋolu ka moolu saara sita sumoolu kono. Ka moolu dundi bankoolu kono, kaburoolu kono. Ka fureelu daalu yele, ka koriteelu dundi jee, ka moolu la kasanke faanoolu kuntu, misilima mu'min, misilima liimaaniyaa moo fariŋ koolaa, ka taa la ka a la kaburoo taa ka a wuli, m baadiŋ, n bee ŋa wo je jaŋ. A maŋ ke kiliŋ ti fulaŋ teŋ. Ka beeyaŋolu faa ka i kuŋolu kuntu ka safoo taa ka a dundi jee. Ka beeyaŋolu faa ka safoo taa ka i kuŋo dundi jee. Ka a dundi safoo kono, ka safoo dundi a daa kono. Doo ye nataaloo doo kii n ɲe naŋ, muŋ ne be duwa kuŋo. Duwa kuŋo. Kaatu moo be a daa kono, i ye a bee siti ɲiŋ juloo la. Puru muŋ ne mu? Fo dadaaroo le wo ti baŋ? Wo nteŋ dadaari ti, m baadiŋ. Moolu muŋ ka ɲiŋ ke, moolu ka ɲiŋ ne kumandi ali faŋ la saatee kono. Moolu muŋ ka moolu la moo kundaa murundi kooma, ka society tiɲaa. Because ɲiŋ musoo muŋ ye a loŋ ko wo le tiɲaata. Kaatu m be a fo la ɲaama. Ala la deemaa niŋ Ala la laɲinoo maŋ futa a la nuŋ. Tumandoo baata a be ɲiŋ alihaaloo muŋ to tenteŋ. Niŋ a continueta nuŋ, a maŋ jaararoo soto ka bondi kiilaa ɲimmaa la sunna jaararoo to, sallallahu alaihi wasallam. Tumandoo baata saayiŋ a be a tara la a fanaŋ be hayiti, hayiti la foɲoo kono. Kaniŋ saayiŋ a be a tara la a diŋolu be kuuru la nuŋ, i ye kumboo laa nuŋ. Moolu baamaalu kuuranta. Doo ye n kumandi a ko n ɲe ko m baamaa naa ka be saabi ko n ka je alihaaloo muŋ ɲaama, a buka ke. A fayi ɲoro, a fayi ɲoro. A fayi ɲoro. Wallahi, kabiriŋ a ye ɲiŋ fo n ɲe audio to, ŋa a miira bii niŋ ntelu baamaa be ɲiŋ alihaaloo kono bii, duniyaa moolu be muŋ ne ke la? Bari ɲiŋ ɲoŋolu le be siyaariŋ society kono. Ɲiŋ ɲoŋolu be siyaariŋ baake le. Sabran. Sabran, sabran. I be a je la ko m baadiŋ, niŋ ɲiŋ siifaa ka tara keeriŋ, n na sooma moolu wolu be ke la ɲaadii le m baadiŋ? N na moolu munnu ye a loŋ ko m be jikiriŋ wolu la moo kundaalu to. Karamuta dindiŋolu hele maŋ karaŋ ke noo. Bari audio siyaata muŋ ka naa. Bari ɲiŋ musoo ɲiŋ bataata jaŋ baake wallahi. M baadiŋ, a la mooyaa taata le fo a muruta kooma. Baawo moo muŋ ye a loŋ ko a ɲanta domoroo ke la a kono ye faa. Niŋ i maŋ jentiyoo jiibee wo la, wo ka joo taa ka a bo fanka. Ka domoroo ke noo a ɲaama. Bannasaloo taata a tambita a kunta, a maŋ a kalamuta, a ye a tara ate le bannasaloo parendi kaŋ ne. Allahu akbar. A ye siidi faatoolu parendi puru niŋ bannasaloo naa be ŋa ɲaa la bunna niŋ maayolu kono baati. Ite naa wo wuli je korite. A maŋ korite, a maŋ bannasaloo ke dulaa to fo jara dulaa to. Baadiŋ. Wo le nte a kuwo ka kuyaa m bulu baake. Because ŋa audio doolu maa niŋ video clip. A keemaa be diyaamu la ko ate kana musoo ɲiŋ juubee le. N ko, wallahi keemaa kana fo bulu baadiŋ. Ka wo kuyaata. Ate le mu ɲaatonkoo ti koridaa kono. Niŋ i ye ɲiŋ doo muta, i maŋ ate muta, hani saayiŋ i maŋ mutaroo ke. Niŋ i lafita i la jaloo ye diyaa, niŋ i lafita i la baadeemoo ye diyaa, ɲeebaalu niŋ i ye wo muta a ka diyaa baake. Musoo be ɲiŋ problème bee kono, kee maŋ tara support kaŋ hani domandiŋ ne jee. Wallahi tallahi. Kee la naa ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ bee mu seedoolu ti, fele jaŋ. Hani peesoo doolu ka taa i ka naa naŋ, wo bee mu seedoolu ti. Doolu ka loo le fee ka a fo musoo keemaa le, feŋ te faa la condition le. Niŋ a naata a buka loo noo a sawo la. I si a je fat a ye taa. Tooɲaa, a la mutoo kana duŋ, bari wo mu kuwolu foloo le ti. Ŋa a la audio moyi. Bari m maŋ naa ka ate jaabi jaŋ. Musoo ɲiŋ dunta problème muŋ kono, wo le be a la fo a warata baake. Musoo hee naa hani saa ka tara silaŋ, ka tara tenkundiŋ, because a too be duniyaa kono ɲaameŋ, a niŋ a tambita kuwolu muŋ na, niŋ kuwolu be jee, niŋ i ye a fo a ye faŋ, a ka a fo le a maŋ jari ɲiŋ fo n ye, because m maŋ a miira conseil. Luŋ doo naa be seŋ, n ka a ye ko luŋ doo le n taranta ŋa a je le ko, a ko n ye fo ŋa m bo ɲaameŋ, a ka i kuta. N ka a ye noo ka meŋ tege ŋa bundaa le soroŋ i ma, ŋa i kotoba ko a naata feŋolu bee. So i be a je la ko saayiŋ niŋ a tara wo finta alhaali, wo alhaali ɲaa le wo finta banta. A maŋ tenkereŋ. Muŋ ne ye a tenkereŋ? Korite le ye a tenkereŋ. Anduŋ diŋolu le be a bulu. Wolu diŋolu fanaŋ soobee ɲanta a fo la ko ntelu baamaa be jaŋ ne. Bari saayiŋ baamaa be jaŋ, moolu be a fo la ko a baamaa maŋ kendeyaa ɲaamaa ti. Bari fo a warata baake. Wo le ye a tinna kabiriŋ i ye ɲiŋ fo n ye ko a niŋ a baamaa ka beŋ ne, a ye a tara faŋ moo le be kumakaŋ fo kaŋ a baamaa ma, a ka a ye ko fo i maŋ a loŋ ɲiŋ mu m baa le ti. Wo fanaŋ kamma la ko moo maŋ ate wuluu. Wandi alfaa, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ niŋ a fanaŋ be a sawoo la 50, wallahi a te tara la ɲiŋ alhaaloo ɲaama. Bari niŋ i ye a je a be ɲiŋ ɲaama, m baadiŋ, bula tinna. Musoo doo ye audio ke n ɲe naŋ. A ko n ɲe keemaa moo kende baa. A ko n ɲe bari bii, hani niŋ a be hadamayaa kacaa faŋo la, a ko n ɲe a ka a fo n ɲe, i ka wuuri n kaŋ ɲaadii le? A ko n ɲe keemaa la naafoloo to, niŋ a diiyaata n na, bari kabiriŋ a murunta, a naata a murunta, a ko n ɲe ko a bee tiɲaata wo le. A ko n ɲe hani tafundiyaŋo niŋ m be a la, n ka m batu niŋ n fintita banta. A be audio musee ka sama ke, ŋa a loŋ ko a fintita banta. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Fo hadamadiŋo be tu la ɲiŋ baluu ɲaa le kono fo janniŋ i be faa la. Muŋ tuma le tooɲaa be finti la ite sondomoo kono? Ite muŋ ka moolu samba mooroolu yaa. A bee feŋ baa musoolu. Keelu fanaŋ ka naa mooroo yaa. Bari a bee feŋ baa musoolu. Musoolu muŋ ka naa jaŋ, most of the percent niŋ ko 100 loŋ, a loŋ ko 95 bee musoo le ti. Anduŋ a be ke muŋ ne sihiroo. But korite ka moolu dabari, ka moolu tiɲaa. Niŋ musoo keta moo ti meŋ ka bataata jaŋ baake, a la alhaaloo ɲiŋ to niŋ i ye a je, wallahi, a bi naa luŋo miŋ na a ka kumakaŋo muŋ fo, n keemaa, n keemaa, n keemaa le jarita n ɲe. A la a fo a ye ko a ye feŋo bee taa, bari n keemaa a ye wo tu n bulu. A la a fo a ye feŋo bee taa, bari n keemaa a ye wo tu n bulu. Anduŋ i ye history doo explain n ɲe ka a niŋ a keemaa teema la wo ti. Kee la feŋo ye a je, a lafita a la ka a dindiŋ. Saayiŋ wo ye naa yelema fo a ye futa ɲiŋ tembe daa doo, bari saayiŋ ko korite maŋ beteyaa. Korite mu feŋ doo baa le ti. Musoo ɲiŋ na audio bari fo a warata baake. A ka munta kuma ko niŋ m be a faham la. A ka munta ko kewo, musoo biriŋ i ye a maa, walla ɲiŋ be musoo maa la, i ye kewo le foloo maa. Fo wo ye a tinna kewo ɲiŋ maŋ tara a faŋ sawoo. Ate buka feŋ je niŋ a maŋ ke wo doo la ɲiiɲaariŋo ti. Ɲiŋ doo be ite ɲaa wo ɲaa la hani saayiŋ wo maŋ ke ate tana ti. A ka munta a maŋ tara a faŋ sawoo. Hani. Because niŋ i ye a je n ko a maŋ tara a faŋ sawoo, baawo a fele ɲiŋ ti bii, ntelu bee ŋa a loŋ ne futuwo, a ka beŋ noo kanoo le kooma, kanoo le ɲaa la. Saayiŋ moo muŋ ye a loŋ ko i niŋ a fututa fo dimbaayaalu be ali teema. Wo ye tara saasaariŋ. Maanaam ŋa taa lopitaanoo to, niŋ i ye musoo admit hospital to, keemaa ka taa ka naa a je, baadiŋo ka naa a je. Bari ɲiŋ mu feŋ ne muŋ ye a loŋ ko hakkiloo le tiɲaata, ɲiŋ wo doŋo la hakkiloo beteyaariŋ. Bari ɲiŋ na mooyaa bota a noo to le. Muŋ ne ye a tinna kee buka naa noo? Muŋ ne ye a tinna kee buka naa noo? Niŋ a naata fanaŋ, muŋ ne ye a tinna a buka loo noo jee? So woto i be a loŋ na ko obviously ɲiŋ kuu le keta muŋ ye a tinna kee buka loo noo jee. Kee be muŋ haajee soto muŋ be a tinna a ye busy. Fo a niŋ musoolu muŋ dimbaayaata a buka wo musoo ɲaa soto. Niŋ a ko a ka feŋ kii naŋ jee le, because a ye wo bee fanaŋ fo. Bari saayiŋ niŋ a ye feŋ kii naŋ saayiŋ, feŋo ɲiŋ tooɲaa la wo kuŋ. Bari i jaatoo musoo sulata wo le la. Musoo sulata wo le la. Jazakallah khairan. N ye ɲininkaaroo meŋ ke jaŋ, i ka ɲiŋ meŋ fo ko feŋo la ɲiŋ jawuyaa, a ye moolu batandi baake. Last time nuŋ n bota bo kaŋ radio to, saatewo doo to jaŋ. Alkaaloo doo aniŋ moo doolu le ye ɲoo saba kele kuwo la. A be wo faamaa la ɲiŋ lanjuru siifaa le fo kaŋ. A ko kaari meŋ ye a loŋ ko, ali bee ye a loŋ ne ko a faamaa saasaata jaŋ, a ɲaamaata, masiŋ karalilaalu maŋ fo a ka masiŋ kuŋo taa, a ka coo farasi, a ka masiŋ kuŋ kono jiibee, a ko moolu le be siiriŋ jee. A bee mu korite wo le. Saayiŋ a fele, hani saayiŋ moolu be wo duŋ fenke kaŋ wo la. So woto moolu ye a tara i ye fata korite wo ma. I ye moolu fatandi korite wo ma. Baro, baka, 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 n be n na baadimmaa sentu la baake, a la wo koyindi ke noo. Ɲiŋ kuwo bee te saata noo la. I ka domandiŋ ne fo doroŋ, i jamaa be a tu jee. Saayiŋ waatoo fele taata, n bi naa dii la n na baadimmaa la, Abu Yarba, naata bota jee, n si naa fere kaŋ a taa sono. Biriŋ ɲiŋ kuwolu fintita, ŋa kalamuta Seeku Kemo Sedi kaŋ, a taata Facebook Live, aniŋ Seeku Yusuf. N na nomba be n na page la, n na safa Facebook. Moo meŋ ye n call a siyaa. Luŋ wo luŋ nte ka audio loŋ siifaa ka siyaa baake, ka ɲiŋ kuma siifaa seŋ kaŋ. Fondinkewo ye n call, wo n silanta ka taa faŋ. Sa ko ni ko nte le baluwo be daameŋ saayiŋ teŋ. A ko n na kibaari nte ŋa a mara, ŋa faatu a kala fewo le fanaŋ. A ko n ye nte kabiriŋ n maŋ keebaa baake, n be grade 5, ŋa a suutee ko n maŋ kendeyaa. A meeta, a meeta, a naata a loŋ ko ɲiŋ kuwo mu kontawo le ti. A ko n ye n be jee, n ka palaata dookuwo le. N naata bo jee, n taata Europe. A ko saayiŋ nte n be Italy jaŋ, ŋa sanji 6 ɲiŋ ke jaŋ. A ko bari saayiŋ sanji 3, a ko n na keebaa, nte ŋa a mara, ŋa a faa doroŋ a be. A ko niŋ n taata puru ka karaŋ, n buka karaŋ noo. A ko ɲiŋ kuŋo ka dimiŋ, a ko ɲiŋ kuŋo kuŋ dimiŋo naani ne maŋ fata. A ko n ye ko n na keeyaa be daa, a maŋ tara taa kaŋ. A ko n ye ŋa a tara dantaŋ n na keeyaa la taabaliyaa dammaa la, a ko n ye wo siyaata. A ko bari n na keebaa, a ko ɲiŋ keeyaa be, i ka a miira ko n dimbayaa le maa a be jee. A ko n ye continuous, n ka tara wo le ɲaa. A ko n ye i ka a miira ko feŋ maŋ tara n bala, a ka tara jani la le, continuous, a ko n ye suuta ti. A ko n ye suuta nte buka wo sii noo. A la kuwo ɲiŋ a balafaa warata baake. N naata kuwolu fo a ye mennu ye a loŋ ko moo si a juubee ka a maakoyi wo la. A siyaata. Wo bota jee doo fanaŋ ko nafsu sey fanaŋ wo le fanaŋ. A ko n ye ko nte fanaŋ naata ɲiŋ Bakuye la jaŋ, ŋa mara Abu Sama la audio lamoyi. A ko n ye n futata jaŋ, n na kampoo to ŋa moo tara jee. A ko n ye ko n baadiŋ maa le mu, a ko nte mu Fuloo le ti, ate fanaŋ mu Fuloo le ti. A ko biriŋ n futata jaŋ, moolu ko n ye ko ɲiŋ a maŋ ke moo kende ti, i si hakkiloo tu a la. A ko n ye bari ŋa a tara jee, a maŋ tabiroo noo, n naata a maakoyi tabiroo la, aniŋ kuu jamaa, n niŋ a be ɲoo kaŋ. A ko n ye a naata n tapaasi, baawo i ka wo le ke. I koriteelaalu jamaa ka moo tapaasi. I si a je i niŋ a be motoo to, i niŋ a si motoo ɲaati, a ka a fo jii ŋa sii jee. Fo a tara fo a te a moyi jee. Saatee be a la jaama, a ka a fo ko nte le siidulaa mu jee. A ko a ye a tapaasi fo a niŋ a dunta ɲoo la luŋ doo. A ko n na jaatara keloo la jee. A ko niŋ semboo la, nte le ŋa a noo keloo la. A ko n ye bari n be ɲoo la doroŋ ŋa a je a buloo kawalta a ye n keeyaa maa. A ko n ye biriŋ a bota wo la, nte ŋa a feel ko n na keeyaa ɲiŋ wo taata le. A ko n ye fo n naata diyaamu moolu ye, ali taata ali ye diyaamu a ye. Dukare niŋ a ye feŋ ne ke jee a ye a bondi. A ko n ye wo bota jee n naata jee a fisaata domandiŋ. A ko bari nte be daameŋ ti saayiŋ teŋ, hani musoo le wura loota n ɲaato, n buka niidiyaa kalamuta n faŋ. A ko n na keeyaa ɲiŋ maŋ tara taa kaŋ, ali be m maakoyi la ɲaadii. Aniŋ jurumoolu mennu ye a loŋ ko i te i baŋ na kontee, i te a baŋ noo la kontee. Feŋ nte fo ɲinnu mennu ye a loŋ i be saariŋ teŋ, ali ye a je, Peru jee le be jaŋ, moo te a be konti noo. Ŋa meŋ bondi, ŋa wolu bondi noo, meŋ be jaŋ a siyaata, ŋa meŋ bondi noo. Mennu ye a loŋ ko wolu doolu be kono kono, sitoo kendeyaata i fee. Doolu be jee mennu ye a loŋ jiyo le ye wolu tiɲaa. Aduŋ i ye a fo n ye ko silaŋ suma hena jane ko wo le siyaata ɲiŋ doolu. Muŋ tuma la ntolu la bankoolu be taa ɲaato? N jaatolu be kendeyaa noo la ɲaadii le? Wo le ye a tinna biriŋ n taata nuŋ Tallinding baadaa ŋa ɲiŋ fo jee. Ministry of Health aniŋ bioeconomy marata moolu la jaata kendeyaa kuuɲaa la. Agriculture, wo le marata yiroo kuuɲaa la, ŋa a mara, walla fo forestry le maa loŋ. Forestry le. Industry le fo national, fo NE le, NE le fo. National Environment Agency fo ɲaadii le. I bee ɲanta kata la, i ye kunti moolu niŋ kuwolu teema. Human right fanaŋ ɲanta a kuwolu ɲiŋ fenke la. Bari ntolu la human right nafaa te wo la. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ audiolu fintita, ɲiŋ videolu fintita? I ko i ye moo le ɲaamandi. A cafarita, a kenseŋo ka taama. A buka a la domoroo ke noo, niŋ i ka taa ka daaciyoo le fayi kaŋ. Niŋ i ye jiyo dii a la, puru a ye miŋ, a ka a boŋ a kuŋo le kaŋ. I ye a moyi le moolu taata diyaamu, ka human right, ka tara right le tiɲaa. Dookuulaa ko ŋa ɲininkaa feŋ ne naata jaŋ ne ba. I buka wo miira, wo te i la haajoo ti faŋ. Wo maŋ ke i la haajoo ti. N si ɲiŋ fanaŋ kalamuta ko ntolu ka ɲiŋ meŋ bondi sitoo kono. A maŋ ke ko ɲiŋ doroŋ ne kotoo. Bari n ka ɲiŋ ne je wo le n ka naa ɲiŋ bondi. Mennu be kaburoo to, wo le siyaata n ye. Meŋ be saariŋ baa kono, wo le siyaata n ye. Nte kundiŋo be diyaamu kaŋ, nte buloo ye meŋ saariŋ sitoo kono, n te a kontoo fo. N na ɲiŋ buloo ŋa ka a je. Ŋa safoo meŋ saariŋ sitoo kono, n te a konti noo. Ŋa safoo meŋ saariŋ baa kono, n te a konti noo. Ŋa meŋ siti ka taa wuloo kono ka a jiibee yiroo, a la ɲiŋ buloo de wo firiita. Aniŋ yiri te naki la, aniŋ feŋ te naki la. Ŋa naa ŋa a siti a ka jiijaa jee, fo ɲoo ka a jiibee, n te a konti noo. Ŋa meŋ ke saaji biinoo kono, ŋa a saariŋ baa kono, n te a konti noo. Ŋa meŋ saariŋ sinkiri ɲaa kono, n te a konti noo. Ŋa meŋ ke laaraŋ siŋo kono, n te a konti noo. Bari ŋa meŋ ke sumunaa jonkoŋ kono, n te a konti noo. N na ɲiŋ buloo m be a ɲaato le. Woto baadiŋolu, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Ala le subhanahu wa ta'ala. Ala ye a fo n ye Alqur'aano kulubaa to, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Wo le ye kaafiriyaa. Ɲiŋ ye a tinna kaafiriyaa, woto korite karaŋ mu kaafiriyaa le ti. Kana a fo n ye Sadio Almaamoo le ka a ke, moo kende baa le ka a ke, a ka moolu maakoyi le, a ka ɲiŋ ne ke, a ka ɲiŋ ne ke, a ka ɲiŋ ne ke. Ala ye wo bee ke koolaa, niŋ a ka ɲiŋ ne baara, a la baaroo mu kaafiriyaa baaroo le ti. Alqur'aano kulubaa to. Baadiŋolu, m be ɲiŋ meŋ na teŋ dookuwo le meŋ ye a loŋ a kummaata baake. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, nene ye a korite le. Alyahuudoo ye a korite, i ka a meyi Labid bin al-Asam min Bani Zurayq. Biriŋ a ye Kiilaa korite sallallahu alayhi wa sallam, Naa Aisha radiyallahu anha ko luŋo doo m be jee, Kiilaa be n na buŋ kono. A ko Kiilaa duwaata, a duwaata, a duwaata. Wo koolaa Kiilaa ko n ye, ya Aisha, ite Aisha wo, هل شعرت, muna fo i ye a loŋ ne baŋ, أن الله, ko Ala, قد استفتاني, a ye n kibaaru, فيما استفتيته فيه, n ka a ɲininkaa nuŋ meŋ na. Aisha ko n ko a ye wo le muŋ ti, a ko أتاني رجلان, moo fula le naata n kaŋ. فقعد أحدهما, doo siita عند رأسي, n kuŋ na too la, وقعد الآخر, doo fanaŋ siita عند رجلي, n siŋ na too la. Fo hadiisoo labaŋ dulaa, kuŋ na toolonkoo ko siŋ na toolonkoo ye ko, muŋ ne keta kewo la? Kuŋ na toolonkoo ko a ye ko i ye a korite. A ko a ye jumaa le ye a korite? A ko a ye Labid bin al-A'sam. A ye a ke mintoo? A ko a ye Bi'ru Zi Arwan, wala Bi'ru Zarwan, a ye a ke wo le. A ko a ye a ke niŋ muŋ ne? A ko a ye مسل ومشاطة وطلع نخل ذكر. Aniŋ tamare keefiyoo, a ye wo le kafuɲoomaa ka taa korite. A ye a sara mintoo? A ko a ye تحت راوها في بئر ذي أروان، ولا في بئر ذروان. Kiilaa ye sahaabalu kii i taata i ye a wuli. Riwaaya doolu ko Kiilaa faŋo le taata a ye korite ɲiŋ bondi. Biriŋ Jibril ye suuratu قل هو الله أحد, aniŋ قل أعوذ برب الفلق, aniŋ قل أعوذ برب الناس. Abu Ja'far ye a tambindi jaŋ, Kiilaa صلى الله عليه وسلم ye wo fo. A ko, ما تعوذ متعوذ بمثلهما. Moo namu niŋ i faŋ tanka feŋ na meŋ si ke ko ɲiŋ fuloolu. I la noŋ bonteŋ, i la kaatumenteŋ, i la feŋ. Niŋ i lafita Ala ye i tanka ɲiŋ dabaroolu la, i lafita Ala ye i tanka koritewolu la, Ala ye i tanka ɲaajawolu niŋ daajawolu la, buwaa wo te keeriŋ, wo mu ɲoo tookuyaa le ti. Wo maŋ tara keeriŋ. I lafita Ala ye i tanka ɲiŋ feŋolu la, i si kala kata, Kiilaa صلى الله عليه وسلم ye moolu yaamari meŋ na, i ye loo wolu kaŋ. Niŋ fanoo keta a dooyaata ɲaa wo ɲaa, a fuuta ɲaa wo ɲaa, Ayatul Kursi, الله لا إله, fo i ye a futandi. قل هو الله أحد, fo i ye a futandi siiɲaa saba. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye ɲiŋ karaŋ luŋ wo luŋ de. Niŋ i ka ɲiŋ karaŋ somandaa, i ka a karaŋ wulaaroo, إن شاء الله, Ala be i tanka la. Kafuriŋ fee ko dankeneyaa seniŋo ye tara i sondomoo kono. I ye i faŋ jamfandi seetaani baaroo la. Wo koolaa duwaa koteŋolu be jee, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Doolu be jee mennu ye a loŋ ko niŋ i ye wo ke seetaanoo faŋo le te futa i la, wo koolaa i si baraaji baa soto jee. Misimoolu si a kata ɲiŋ noŋ. N baariŋ musoolu ye a kata ɲiŋ karaŋ. Ŋa bo Yaayi la marakizolu to jaaraloo la. Niŋ n maŋ loo ɲinnu kaŋ hani ŋa mone ke, n jaatolu te kendeyaa la. Baawo dabari tuŋolu wolu te a baayi la. Siinamaalu te a baayi la, i be ɲoo dabari la. Niŋ ite buka taa mooroo, i siinamaa be i samba la jee. Niŋ i buka taa jee, i siinamaa buka taa jee, a binkimaa be i samba la, walla a baamaa ye i samba jee. Woto ŋa a kata baake ŋa loo ɲiŋ feŋolu kaŋ. Niŋ ŋa wolu ke, إن شاء الله تعالى, Ala be n tanka la seetaanoo la. Saayiŋ n te feŋ ke la doroŋ fo ka microphone dii Abu Irbad la. Miniti 5, naam? Aywa, miniti 5 doroŋ, إن شاء الله تعالى. A si wo diyaamu koolaa ŋa feŋo ɲiŋ daa soro. I ye a fo n ye ko doo be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko wolu te siyaata jaŋ. Bari m maŋ a je ko bii m bi taa noo de. Baawo tiloo kandita le saa, luŋ doo n si taa woto fanaŋ, إن شاء الله تعالى. Qur'aanoo fanaŋ ɲanta karaŋ na ɲiŋ kaŋ. Naam, niŋ bari komi ali ka a je, ŋa ɲiŋ ne bondi. Bii teŋ i be a je la ko safoolu maŋ siyaa de. Muŋ ne ye a tinna safoolu maŋ siyaa? Kaatu ko m be samaa le kono. Samaa kono, jiyo le ka yiroo ɲiŋ maa. I ye a je ɲiŋ yiroo ɲiŋ a be sinandiŋ. Ŋa a tara jaŋ m be dimiŋ ne fo ŋa a je jiyo le be nuŋ a bala. Wo kamma la kayitoolu ɲinnu tiɲaata le. Ŋa mennu bondi noo jaŋ, wo lemu tikaloolu ti, aniŋ peroolu ka ali be a je la ɲaameŋ. Yoo, feŋ sinandiŋolu nte janiŋ a be nuŋ, bari m be sinsoo ke la a kaŋ, إن شاء الله تعالى. M be dimbaa la, a si jani, إن شاء الله. Après, bari i si domandiŋ ko miniti 3, 4 to, إن شاء الله. Koolaa ŋa be ŋa. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baadiŋolu, alifaalu bee diyaamuta jaŋ, ka bo Abu Abdurrahman Janneh, ka naa Al Amin Jammeh Alkalo, ka naa fo Docteur Ibrahim Senghor, ka naa Rais Kabiru Abu Jafar. I bee be koriteewolu la masiiboo fo kaŋ, aniŋ i ye muŋ tiɲaandi society kono. Wallahi, Rais ka ɲiŋ fondinkewo la kuwo fo teŋ. N baariŋ musoo doo bi jee, a bota Bakooma, ɲoomi. A niŋ a keemaa tarata nuŋ Libya. I meeta jee baake kabiriŋ Gaddafi jamanoo fo Gaddafi wuliliŋ koolaa. A keemaa be dookuu kende baa la jee, a ye koridaalu soto jaŋ, a ye bunjaŋolu loo, a ye kuu jamaa ke. A be yiriwaariŋ jee, diŋolu fanaŋ bee wuluu jee. A ko n ɲe bari luŋ kiliŋ loŋ doroŋ, ŋa a je n keemaa bo naŋ dookuu dulaa, a ko n ɲe ali feŋolu paak, bii m be see la Gambia. N ko a ye muŋ ne keta? A ko n ɲe diyaamu te jee, tiketoo fele n ti, ŋa a bee saŋ ne kabiriŋ n jiita naŋ dookuu dulaa, m be see la. A ko a ye a maani ɲaa wo ɲaa, a ko a ye hani. A ko a ye niŋ i maŋ see nte be see la, ŋa i niŋ i diŋolu tu jaŋ. Feŋ feŋ keta ali la jaŋ, nte la haaju te jee. A ko a ye ŋa m batu fo saama. A ko a ye hani bii n ko m be see la. A ko kewo dunta buŋ kono wo le ɲaama, bagaasoolu hawujatoo fintandi, bagaasoolu hawujatoo fintandi. A ko a ye naata wakil, a ko a ye woto tana te jee, ite si taa. Nte si i bayindi, n na tiketoo dii n na, nte si tiketi kutoo saŋ. A ko a ye wo nte problème la, bii wo nte telu laa noo la. A ko n ɲe kewo seeta naŋ wo le ɲaama. Wo sinindiŋo nte bulata naŋ a nooma, n niŋ dimbaayaa muumee la bee. A ko n ɲe wo niŋ saayiŋ teema, n keemaa ɲaamaata, a maŋ kendeyaa. Waati doo a ka dokoo le sika ka a be n faa la. Waati doo a diŋolu a ka muroo le sika ka a fo a be i soo la. Ŋa kuwo bee le ke. N na moolu ko ŋa futuwo baŋ, n ko i ye hani. M be naki la a la. Bari hani n nakita a la, a si a fo n ɲe ko niŋ i ye meŋ bo m bala, ntelu be i faa la. Muŋ ne ye a saabu i ka naki m bala? Bo m bala, ŋa a fo i ye le m faa te i la le, ɲiŋ koridaa bula i ye taa. Ko ɲiŋ naata m baŋ wo bee la, a ye koridaa bula, a taata luwaasoo taa fayi. N taata wali woto fanaŋ, a maŋ kayira soto noo abadan. A ye kuwo muumee la a bee. Musundiŋo naata wali fo Jalambaa, a tara m bi jee. A ye kuwo ɲiŋ bee saata n ɲe. N naata tamare tomboroŋ jamboo taa, ŋa a dadaa, ŋa Rokiya Kaabala, ŋa a dii a la, a ko n ɲaata miŋ na. N maŋ a loŋ, bari n ye wo ke, i faŋ dahaŋ. N naata Cheikh Mohamed Tarawale call wo dinkiraa to, kabiriŋ ŋa a fo a ye, wo ko n ɲe feere kiliŋ ne bi jee, i si wo le ke noo, wo le ye zeyituunoo Rokiya, i ye a dii a la, a ko ka a la domoroo to. Wo doroŋ ne si wo ke noo, bayiri jiyo niŋ i ye wo dii a la a be sobi la le. Bari a la domoroo, bayiri hani saayiŋ musoo la kuwo tabaa ye, feeroo ke i ye zeyituunoo Rokiya. N naata zeyituun kaba fula saŋ wo luŋ faŋo, n taata Birikama ŋa wo saŋ, ŋa naati ŋa wo bee Rokiya ye, ŋa a samba a ko ka a la domoroo to. N naata a fo n ɲe, a ko n ɲe alhamdulillah. Saayiŋ teŋ a be fisiyaa kaŋ. Bari a naata n call, a maŋ lookuŋ sii koteŋ, a ko n ɲe n felenti Costa Road, Yundum Police Station o to. Bii a ye muroo le sika ko fo a si n faa. Laboŋ siiɲoolu le naata, wolu le ye a muta. I ye jooraŋo ɲiŋ taa a bulu, i ye a siti. A felenti, i ye a samba station o to. Saayiŋ teŋ m be wo le to. Ko n ɲe feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke korite, nte a koyita n ma le ko i ye a korite le. Aduŋ ate faŋo ka wo fo le ko i ye a korite le, bari a maŋ a loŋ jumaa loŋ. Wo mu kissa kiliŋ ti, kasiira. Kissa doo bi jee, wo fanaŋ luŋ doo m be kuluŋo kono, n ka taa Bosinka. N niŋ moo be kuluŋo kono, m be siiriŋ. Maalaŋ kotoo loŋ. Bari nte maŋ a loŋ ko taamalaa kotoo loŋ. Bari kabiriŋ a ye Ustaas parewo suutee m bala doroŋ, a ye m maa kacaa la. A ye mooroolu la jawuyaa commencé ka a fo n ɲe. N ko a ye fo i ye muŋ ne ke ite la? Ko n ɲe nte be Jaamaani bankoo kaŋ, m be n na dookuu kende baa la. M meeta jee. N niŋ tubaabu keebaa doo taata, n dalita fo a ye n ke a diŋo ti. Naafuloo daa wo daa ɲiiɲaata, niŋ nte lafita ka a soto, n ka a soto le. N na moo bee ye a loŋ Bosinka jaŋ ko n firanta. Ko n ɲe bari luŋ kiliŋ noŋ n taata dookuu dulaa, n futata ɲaamiŋ. A ka n ko dimbaayoo le mala m baloo kono. N maŋ n faŋ fahamu noo kotenke, a maŋ naa daŋ wo la niŋ i ye wo ke n na, n si n faŋ jaara jee. Bari n hakiloo ye wo le faliŋ ko wo luŋ nte dookuwo labaŋ na, m be seyi la le. Ko n ɲe keebaa muŋ be n bulu fo a ka i naa ɲiŋ bankoo to ka a fo n ɲe kana jantu jee seyi. Ate la Afrika be ɲaamiŋ, ite ye dookuu dii a ka a ye m be seyi la le. Ka a kata ɲaa wo ɲaa, ko n ɲe wo luŋ moo maŋ nte malankuŋ noo, nte maŋ futa suwo kono. N taata ŋa tiketoo saŋ, n niŋ noo bayi kiliŋo le, n niŋ wolu naata fo Bosinka jaŋ. Cok! N futata jaŋ. Kabiriŋ n na moolu ɲaayindi kumboota le. I ko n ɲe muŋ ne keta, n maŋ feŋ saata noo. Saayiŋ felenti n ka tara baadiyemoolu la waati wo waati, waati doo ŋa taa kombo ɲinindiroo la. Baadiŋ musilimoolu, laadiri fo Seeku Modibo le ye a fo jaŋ walla jumaa. Taalibendiŋ jelu loŋ muŋ ye a loŋ ko i be grade 11, grade 12, i lafita ka taa i la university, i ɲaalu maata. Nte ka a fo moolu ye, n na ɲaamaatoolu bee be tonteebuloolu to, aniŋ Serekunda marsee kono, aniŋ a tanoo, i bee moo kiliŋ ti jee muŋ stupid ta. A bee i si a loŋ ko moo intelligent niŋo loŋ, i si a loŋ a ye kutoo le teyi, i ye a bee ɲaamandi. Saayiŋ ntelu la ɲiŋ bankoo bi taa ɲaadii, niŋ a ye a tara munnu ye kutoo teyi, wolu le ɲaa ka maa, munnu maŋ kutoo teyi, moo bee ye i ɲaa kaasi wo le. Hani Ustaas kundaa to, i buka n tu jee. I buka n tu jee abadan. Moo fele boloŋ kono, n te a too fo la. A taata Jamia Islamia, Kulliyatul Hadith, a takharrujta wo le to. A naata a la moolu ye a je ko ɲiŋ mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la tooɲaa kuwolu la, duŋ ntelu la ɲiŋ lasiloo ye londi mooriyaa la. I ye a dendi, a hena a buka feŋ ko fo teŋ. Baadiŋyaa kacaa niŋ i si wo ke, bari ka kawandoo ke abadan a ye a boyi. Sankaba jaŋ moo felendi jaŋ. Rais ɲolu be a loŋ na, a niŋ a tanoolu, a maŋ jari ŋa a too. A bulata musoo le nooma, mooroo diŋo bulata musoo ɲiŋ nooma. Ate naata a soto. I ye a dookuu, a hena i ye a finkindi. A hena i ye a finkindi, saayiŋ a ɲaa kiliŋo faŋo a maŋ meŋ taata ziyaara. A ɲaa kiliŋo muruu kaŋ kooma le ka biti. Feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke a niŋ mooroo diŋo le benta musoo la kuwo to, musoo ko a lafita ate le. I ye a ɲaamandi. Moo be Jalamba, a la futuu sitoo kanto ko sinindiŋ. I ye a la kurutoo kono kaayiŋ buusoo ti. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. A naata yanna be siira ko n ɲe ko Abahir, baadi maakoyi, nte la kurutoo kono nafaa te a la, niŋ i maŋ laa ŋa wuraŋ, n ko a maŋ jari a la. Ko n ɲe sinindiŋ n na futuu sitoo ti. Bari i ye n lanfundi le fereŋ. A ko n ɲe a maŋ naa daŋ wo la, Rais ye doo fo jaŋ. Ko n ɲe a maŋ naa daŋ wo la, maadiŋolu le ka findi n keeyaa bala. A keta n buusoo ti kiliŋ wo koolaa ka maadiŋolu le findindi a bala. Ko n ɲe m maŋ a loŋ m be ke la ɲaamiŋ. N ko nte buka jaararoo ke, bari problème ti jee. Tomboroŋ jamboo naata ŋa ɲoŋ maakoyi. Ŋa Rokiya ye taa ye kuu a la ye a jiibee. Ŋa wo ke tili fula. Futuu siti luŋo hani wo bee a maŋ bo. A naata a niŋ n kumbo, a ko n ɲe Seeku, woto i batu i ye futuu sitoo baayi. Kaatu nafaa te a la. N ko a ye laa fo i ye futuu siti, ntelu ŋa tenteŋ n na jaararoo. Niŋ a tententa ŋa a domaŋ domaŋ janniŋ tili luuloo ye baŋ na. Luŋ doo a naata alhamdulillah, bayiri a moo ɲiŋ a ka jelindiri kumoolu fo aniŋ jeloo. N ko a ye muŋ ne keta, a ko n ɲe bii alhamdulillah. Kabiriŋ n muruta jonkoŋ kono, ŋa n faŋ jiibee, ŋa a tara n bota n buusiyaa to le. N muruta a ɲaama, duŋ n na maadiŋolu fanaŋ maaboota. Hani bii niŋ i ye korite kuwo fo i ye, a ka a fo i ye ali taa Abahir baadiŋ, n ko a ye wallahi n maŋ ke jaararlaa ti. Fakat kiilaa ye muŋ fo ŋa wo le taamandi, a naata ke bari jaararlaalu wolu bi jee. Musundiŋo bi jee, wo fanaŋ Jalambankoolu si a seediyaa. I ka naa daara karaŋo la wulaaroo. Niŋ ate naata, a ka a la kaala moromoro le, a ye a laa a kuŋ kaŋ santo, a ye jiyo soo a kaŋ, a ko a buka kaala duŋ noo. Niŋ a ye a duŋ a kuŋ kono ka faji le. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Niŋ a naata a ka kaala moromoro le, a ye a laa a kuŋ kaŋ. A kuntiɲoo bee ye tara banta, a ko n ɲe Ustaas Siise ye n fante ma, nte wo kay, n karandi wo ɲaama. Niŋ nte ŋa kaala duŋ n kuŋ kono ka faji le. N maŋ kayiroo soto noo, ɲiŋ ka a la kayi, ali ye n faŋ deema. Niŋ muŋ be siiriŋ kayi fo moo se ɲiŋ jaara. A maŋ ke jaarali la bee fo moo se ɲiŋ jaara. Naata commencé wo fanaŋ domaŋ, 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 domaŋ. Janniŋ karoo be faa la, a niŋ jilibaaboo kana, tikoo ye tara sitiraa duuma, a ko n ɲe alhamdulillah, saayiŋ tamboroŋ jamboo ɲiŋ ye n fisiyandi le, alhamdulillah, saayiŋ n ka kaa la duŋ noo. Ɲiŋ na siifaa jamaa le moolu ye a loŋ ko i ka a ke moolu la. Doo bi jee siinaa, a ye a la tikoo le taa, a ye a la tikoo jaa, a ye a la tikoo taa, a niŋ tikoo taata. Wo niŋ saayiŋ teema saayiŋ sanji 5. Sunna moolu la musoo mu. Bari saayiŋ sanji 5 hani saayiŋ a maŋ kayiroo soto noo kabiriŋ wo tikoo yeemanta. A kuŋo a ka a lii le fo a ye seneyaa, i ye galaasoo laa a kaŋ. Fo wo galaasoo bee ye yoyi, i ye doo naati naŋ kotenke, ka a laa a kaŋ fo a ye, wo ka tu wo le ɲaama, wo le moolu ka tu galaasi saŋo la, muŋ kamma la kuŋ kono ka tara faji la le doroŋ. Hani saayiŋ n be ɲiŋ temboo muŋ, a maarii mu sunna moolu ti. N karamoomaa Cheikh Omar Jita, ate ye a keemaa loŋ. Keemaa mu sunna moolu ti muŋ ye a loŋ ko a niŋ Cheikhoo diyaata baake. Bari Kasamansinkoolu, i ye wo le ke wo la musoo la, hani saayiŋ. N ŋa a samba Cheikh Tarawele yaa, ŋa kuwolu ke, kuu jamaa. Hani saayiŋ a maŋ jaara noo a ye muru a ɲaama, a kuŋ kono ka tara faji la le doroŋ. Woto baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ loŋ domandiŋolu ti, qisas waqi'iyya jamaa baalu, munnu be keriŋ. Bari n si ɲiŋ domandiŋo doroŋ fo. Wa barakallahu fil jami', wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ŋa Ala tentu ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, ka baadiŋolu bee nimbaara minnu maabeeta ɲiŋ dookuwo to, miŋ ye a loŋ ko jihaadi keloo noonoo doo le fanaŋ mu a ti. Bari banku faasaa noonoo doo le fanaŋ mu a ti. Bari liimaaniyaa taamanseeroo doo le mu a ti. Bari kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, moo wo moo i liimaaniyaata liimaaniyaa la miŋ be kamalliŋ, i ka miŋ kanu i faŋo ye, i ka wo le kanu i baadiŋo ye. Wo le ye a tinna kabiriŋ itelu ye a je, itelu maŋ a soto, bari i ye a tiɲaaɲaa ɲiŋ loŋ ne, i ye i la esansoolu jani, i ye i la paasoolu jani, i ye i la waatoolu tiɲaa. Ɲinnu bee mu karammuntiyolu le ti. Ɲinnu doolu bee mu business laalu le ti. I ye a bee tu jee ka naa ɲiŋ na. A maŋ ke kuntaŋyaa ti de. Moolu ka n call le ka a fo kabiriŋ ali bota Sira Karito nte kendeyaata. Woto wo kamma la, m be diina dookuwolu la, m be banku dookuwolu la, fo moo miŋ maŋ tara i kalama, wolu be a je la ko haaji tan. Woto ɲiŋ alifaalu miŋ bee bi jaŋ, ka i tentu, ka i nimbaara i la ɲiŋ dookuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu dookuu danna siiriŋo ti. Ka Allahu tabaraka wa taala daani a ye mantaa beŋ duniyaa niŋ laakira, moo wo moo fanaŋ be koriteeriŋ, moo wo moo be saasaariŋ, Alamaa Ala ye n niŋ i bee su jaata sahiyaa la. Niŋ n futata jaŋ doroŋ ka kumoo ɲiŋ daŋ jaŋ, ɲiŋ kamma ka Qur'aanoo karaŋ puru ka ibtaalu shi'r, miŋ be dendiŋ wo la, ka a karaŋ ka a dii n baadimmaa la, a ye a karaŋ, wo koolaa ŋa kuwolu soto jaŋ, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ayiwa, baadiŋolu, ŋa a loŋ niŋ n futata jaŋ khitaman, n si programoo ɲiŋ daŋ jaŋ ka naa feŋolu meŋ ŋa i bondi ka naa kata puru n si a jani noo ɲaamiŋ. Bayiri ŋa a loŋ na janoo te sooneeyaa la, bari ka a connect fenkoo la doroŋ, suukuwo la, janiroo ɲiŋ ye continue, inshallah. Barakallahu fikum. Essence tiyolu. Essence o ma. Jakarta, aniŋ moo be wo le.